Okay, game to na ta mga board sa atong bagbakang main event diri sa Lupa Court, ilang-ilang Lagtang, Talisay City. Anden sa Randy Labaho Promotion. O atong mga organizer sila si Boss Rancil Labaho o si Boss Gilbert Briones. Kulapo. Jobert on the attack. Adin by Kulapo. Kulap. Ay. Jubil. Drop shot. Answered by Rizzi Caban. Kinauntiray si kinauntiray si Jobert o si Rizzi. Patay ni Rizzi. Giday ba ni Jobert? Waka responde. Ang kauban ni Rizzi Caban. Lah! Score! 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 No, 0. Lah! Jobert Bunal! Lagi, parok! Pasok! Luning-ning! 2-0 na, 2-0. Shout out ni Sir Jonathan Arquion. Shout out sa ni Boss Jan Akrabaya. Buen 3-0 na, 3-0. Shout out Tatay Conrado Aliga diya sa Lopez. Shout out sa nila diri mga Kiyotano no, sila si Master Risoy na diri sudi. Og si akong La Bang Bato. Wala. Iyay. Short. Side out, side out. Bola sa Team Mandawi. Servisyo da Salita Assassin Rizzi Caban. Apon, drop shot. Tuara, ayay. Balikan lah. Kulapo. Reset. Kulapo. Let it fly. Ayay, Jason. Bang. La, drop shot. Kuha pa, ayay. La, Jubil Ducanti. La! Bang! Kulapo. La, ayay! Goodbye! La. Kini, adjust Patria Dorada. Bang! Ibato ni Bikas. Ayay! Jubil Ducante. Jubil bang! Agay, tungko niya po. La! Rizzi Caban! Woo! Hindutag plastada ni Rizzi Caban mga boards. Gitanaw ang depinsas kontra. Butang dis corner. Sus, hawa na. Score! No tres mga boards. Score 2-3 na, 2-3 sa atong game to. Jampak na karon na diri sa Lupa Court ha. Tanawan na itong mga spectators na to, crowd na to. Grabing tao. 2-3 mga boards sa atong score, 2-3. Shout out ha sa mga men in uniform sa volleyball dayon. Sila si Sir Philip Taburada, Sir Jimer, Sir Bambam Hugan, mga Hugan brothers. Ayay, goodbye. Sir Jerome o si Sir Alvin, diyan rin men in uniform. Sir Alvin Buntilaw o sana sa men in uniform sa volleyball dayon. Mga birds. Atong kauban nga vlogger sa volleyball dayon si Sir Alvin, si Sir Sean Michael, shout out sad. Sir Jerome, si Sir Muzan, Sir RR Muzan. La Jobert Kulapo kinsa kay ma outsmart ani ay sugod na
Wala, sugod ng krimen na ni. Ay, ay! Agsik ang bulang ko lang po. Shout out to boss, Gistre. 4-3 na. 4-3. Servisyo Rigi, milabaw ang Team Mandawi. Overtake ang Team Mandawi. Tut, tut, tut. Super Mario move ni Kulapo. La! Lumba na! Bang! Ayay! Kuha terbang Jason. Na ay second line defense ang Team Cebu City pero kuha ni Idol Jobert. Servisyo Rigi. Apon. Out ball, out ball. Cebu City's ball. Servisyo Jobert. Wala po. Jobert. La kaniya. Ay ay short si Master TikToker. Side out. Mandawis ball. Here come Jobil Ducante. Bang! Hapon. Laras yung mayong hapon da. Push guys Kulapo. Change court. Oh, this game is brought to you by the Crunchy and Tasty Maricel Antony Chicharon. Pwedeng o lamin sa sarap. Mapalitan ninyo sa Karkar Chicharon and Delicacy Store. Anadia sa Sangat San Fernando, Abugon, Sibunga, Poblacion Karkar o sa Guadalupe Karkar. Gusto mo disco? Arno ko no disco mobile. Basta disco. Arno ko. Buto-buto ang inyong dugan sa mga trabaho. Ayay! Hapunis! Ah! Hapon again! Rigi Kaban! Ah! Wana, nagpa-brightan na yun eh. Bang! Babag si Kulapo. Igus balang hapon. Tris City mga birds. Tris City. Shout out Negro. Servisyo. Jobel. Bayot. Agay. Negro bayot na. Tora. Negro bayot. Pambuak. Shout out ba? Okay. Hapon. Iyay! Ah, perfect ang tira ni Kulapo. Side. Side out. Shout out ni Ma'am Maricel og ni Boston pa sa tiempo. Dias Guadalupe Karkars. 3 City ato score. Pabor sa Team Mandawi. La! Jobil! Bang! Sukarap! Buha pa! Bang! Sobrang gigil siya pon! Out ball! Quatro City mga birds, 4 City. 3 puntos ang kalamangan sa Team Mandawi. Apon! Bang! Grabe ha. Lah! Kaniha. Nakatukmod si Jobil Ducante. Puro lagwapak ka, mano? Bola sa Team Mandawi. Servisyo hapon. The pride of Dalagit. 2 shot combination. Jobil Ducante. Lah. Pon. Agay. Wala. Ay, sugod na ni. Bang! Sugod ng krimen na ni. Wala, nagkaputukan na. Ah, lapdos kay lapdos! Ay! Giba ni Pinsa sa Team Cebu City. 8 na. 8-4. Servisyo hapon. Jobil Ducante. Out ball. Otso 4. 8-4 ato score. 8-4. Pabor sa Team Mandawi. Servisyo. Wala po. Ay, overhead. Allah! Wa magkasinabot si Hapon o si Rigi. 5-8 na. 5-8. Servisyo. Kula po.
Apon. Gi. Apon. Jubil. Yay, parok na ni. Pang. La kaniha. Yay, tara. Sagang na. Bagnos na. Yay. Ay, tara. Jubil. Kuha pa. Kuha na, lugaw na. Lugaw ang dipinsa sa Team Mandawi. Servisyo con la esta vez. Ay, drop shot. Delayed reaction. Reggie Caban, wala. Atrasaw. 8 City na mga birds. 1 point ball game in favor of Team Mandawi. Apa? Kombate. Hapon. Hapon again. Jubel Ducante. Pak. Wala, binuyukay na. Reggie Caban. Yay! Wan, minal dito na. Ay! Tuara. Grabe Juning Jubert sa San Jose sa Malia Puentes. Gitanaw ang dipinsa nga pon. Aksyog atras niya pon. Wala. Bigtusan na yun. It all you can. 8 iguales na mga birds. Ay! Reggie again. Ay! Reggie Caban, throw it away. Out ball. Noemi, may overtake na ang Team Cebu City. Delikados to ducks na eh. Idaog sa game 1 ang Team Cebu City. Kinigim to na to para champion ng team. Gisagang ni Jubil. Pertir bang auta to? Jubil. La! Apon! Ay! Muntik na maipit siya pon. Jubil. Apon again. Ay! Tapok na. Ay! Babag. Gipunan. Bang! La! Dapag yun! La! Ala! Tumba na din eh! Woo! Ay! Away from home. Tumba sa pon din eh mga birds. Woo! Shout out mo, Erens. Shout out mo, Erens. Enjoy yan ha? Erens. Erens? Oh, shout out ni Erens na raw. Kaya to Erens. Servisyo! Reggie! Induta ay pang! Paksit! Kuha oh! La! Wagin maabting kulapo. Giga Reggie ka ba? Naigualis to ibi. Neither team want to give up. Why mo surrender mga birds? No retreat, no surrender. Fight until the end. Servisyo. Hapon, igualis 9 mga birds ha. Tara! Live! Fire in the hole! Mamma mia! Gis 9 na mga birds. Japangan mo YouTube ya. Japangan mo YouTube. El Mayor TV Vlog. El Mayor. Oh, El Mayor TV Vlog. Facebook na ko Roy Montijo. Tanawa dito kaya ako binigay shout out. Servisyo the silent assassin. Reggie Caban. Jobel Ducante, the high flying spiker. Jobel again on the attack. Kulapo, defending Team Cebu City. Tapok na tayo skanding. Hapon. Grabe ha. Intense ball game mga boards. Build to build action. Kuha na. Ayan.
mga words. Inside. Yun. Naigo sa pool. Ambot lang kaya kung sa decision. Naigo sa poste. O na may tugpa. Igo sa poste. O na ni Sod.